Noy, lumlumi man ko noy. Kay ikaw gid lang hinoy akon gusto nga magalumlom sa akon noy. Gani noy, kung kapamati ka man subong noy, kagtuil lang ko di sa balay noy Kay gahulat lang ko di sa imo. Kay gusto ko yan noy, ikaw lang gid yan noy ang malumlom sa akon noy. Pau, puwerti nagi kuya ka hidlaw-hidlaw sa imo yan noy. Dugay nakaway kapuli di sa aton noy Gani noy kung may tiyempo ka noy, puli ang di sa balay noy Kaga lumluman mo lang ko makadali noy. Biskan makadali gid lang noy Kay balaan mo na gid ngoy nga ikaw lang gid yang akon palangga noy. Noy kung mabatian mo man ni noy, puli lang kadali sa balay noy Kaga lumlumi lang ko kadali noy.